আমি রসিম সমন্বয় খাকো আমি সবে মিলি জুলি একেলগে থাকো আমি রসিম সমন্বয় খাকো আমি সবে মিলি জুলি একেলগে থাকো একতাৰ মহান অস্ত্ৰ আমাৰ হাততে মৈত্ৰীৰ মহান মন্ত্ৰ আমাৰ কণ্ঠতে খেল মহাৰণ খেল মহাৰণ খেল মহাৰণ আমি ৰচিম সমন্বয় খাকো আমি সবে মিলি জুৰি একেলগে থাকো খেল মহাৰণ আজি খেল মহাৰণ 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 আমি বিনাশীন বিভেদৰ এই ধূমকেতু আমি ৰচিম মিলনৰ যুগমীয়া সেতু আমি বিনাশীন বিভেদৰ এই ধূমকেতু আমি ৰচিম মিলনৰ যুগমীয়া সেতু সংহতি সহাৱস্থান সমূহীয়া নীতি মুকুতিৰ পথ আমাৰ দেশতে প্ৰগতি খেল মহাৰণ খেল মহাৰণ খেল মহাৰণ আমি ৰচিম সমন্বয় খাকো আমি সবে মিলি জুৰি একেলগে থাকো খেল মহাৰণ আজি খেল মহাৰণ খেল মহাৰণ আজি খেল মহাৰণ খেল মহাৰণ আজি খেল মহাৰণ খেল মহাৰণ আজি খেল নমস্কাৰ মই প্ৰাৰ্থনা হাজৰিকা আপোনালোক আটাইকে আদৰণি জনাইছো ক্ৰীড়াংগনৰ এটি নতুন খণ্ডলৈ আমি প্ৰতিদিনে প্ৰতিটো এপিসোডত ক্ৰীড়াংগনৰ আমি কৈ থাকো গ্ৰাসৰুট লেভেল স্পৰ্টছ লেভেল ক্ৰীড়াৰ ডেভেলপমেন্টৰ কথা পাতি থাকো প্ৰতিগৰাকী আমি অতিথিৰ সৈতে গ্ৰাসৰুট লেভেল স্পৰ্টছৰ ডেভেলপমেন্টৰ কাৰণে অসম চৰকাৰে নতুন আঁচনি লৈছে এই আঁচনি কি হয় খেল মহাৰণ প্ৰথম অধ্যায় আমি দেখিছো খুব সুন্দৰকৈ অনুষ্ঠিত হৈছে আৰু বহু পাৰ্টিসিপেন্টছ আমি দেখিবলৈ পাইছো গ্ৰামাঞ্চলৰ কিশোৰীসকল যুৱক যুৱতীসকল ওলাই আহিছে খেল মহাৰণত তেওঁলোকে অংশগ্ৰহণ কৰিবলৈ কাৰণ তেওঁলোকৰ ইচ্ছা তেওঁলোকৰ হেঁপাহ হিমা দাস লাভলীনা বৰগোহাঁই শিৱা থাপা জয়ন্ত তালুকদাৰৰ দৰে অলিম্পিয়ান হোৱাৰ খেল মহাৰণ 2.0 আৰম্ভ হ'ব আৰু পঞ্জীয়ন ইতিমধ্যে আৰম্ভ হৈছে এই সকলোবোৰ বিষয় আমাক জনাবলৈ অৱগত কৰাবলৈ মোৰ সৈতে আছে এগৰাকী বিশেষ অতিথি কৌশৰ জে হিলালী ডাঙৰীয়া তেওঁ সচিব গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছাম স্পৰ্টছৰ আপোনাক স্বাগতম জনাইছো আমাৰ ক্ৰীড়াংগন অনুষ্ঠানটিলৈ গতিকে আৰম্ভণিতে কৈছো যে ক্ৰীড়াংগনত আমি সদায় গ্ৰাসৰুট লেভেল স্পৰ্টছ ডেভেলপমেন্টৰ কথা পাতি থাকো আৰু ডেভেলপমেন্ট সঁচাকৈ গ্ৰামাঞ্চলৰ পৰা আহিব লাগিব কাৰণ আমি যিমান অলিম্পিয়ান দেখিছো ৱৰ্ল্ড চেম্পিয়ন দেখিছো সৰি টু সে বাট মেট্ৰ' চিটিতকৈ গ্ৰামাঞ্চলৰ পৰা আহিছে খেল মহাৰণ 2.0 ইতিমধ্যে পঞ্জীয়ন আৰম্ভ হৈছে কিমান ডিফাৰেন্ট হ'ব খেল মহাৰণ প্ৰথম অধ্যায়তকৈ প্ৰথম কথাটো এটো জবাব দিবলৈ হলে আই থিংক আই হেভ টু গো ব্যাক টু খেল মহাৰণ 1.0 that was our first shot at when at a grassroots level talent scouting or prothom eta itibasok move ami hatot loisilo obviously amar experience nasile the nearest learning experience was the Mahakumbh juntu amar Gujarat ot hoi goisile aru Mahakumbh সম্পর্কে আমার জ্ঞানটো was all very limited মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডাঙৰীয়া যেতিয়া প্ৰথম ভাবিলে যে এই ধৰণৰ খেল মহাৰণখন পাতিম ideas were a little different মানে এনেকুৱা নহয় যে he expected যে ইমিডিয়েটলি আমি আৰু অলিম্পিয়ানৰ সংখ্যা আমাৰ বাঢ়ি যাব আমি ন্যাশনাল লেভেলত তামাম আমি আকৌ মেডেল জিকিবলৈ ধৰিম হেনেকুৱা বোধহয় I don't think that was the prime focus the prime focus was যে অসমত খেলটো জনপ্ৰিয়তা বঢ়াই দিব লাগে to popularize sports
দুটা প্ৰশ্ন আহিলে তাৰ লগতে অটোমেটিক্যালি যে কোন কেইটা স্পৰ্টছ আমি প্ৰমোট কৰিম হাউ ডু উই ডিসাইড যে এইটো স্পৰ্টছ আমি এবাৰ লওঁ এইটো স্পৰ্টছ আমি এবাৰ নলওঁ accordingly আমাৰ মানে কেইবালানিও আলোচনা হৈছে উইথ দি অনাৰেবল চিফ মিনিষ্টাৰ ডিসি সকল এমএলএ সকলৰ লগত আমি ডিসাইড কৰিলোঁ যে যোনবোৰ পপুলাৰ নাম্বাৰ 1 ৰাইজে যোনবোৰ খেলে গাঁৱত প্লাছ যাৰ এটা এলিমেণ্ট অফ ট্ৰেডিশ্যন আছে সেনেকুৱা খেলহে আমি খেল মহাৰণ 1.0 ল'ম দ্বিতীয়তে আমি এই খেলখিনি আইডেন্টিফাই কৰোঁতে আমি এইটোও ভাবিলোঁ যেহেতু আমাৰ হিমান ৰিসোৰ্সেস নাই আৰু আমি মিডৱে থ্ৰু আমাৰ বাজেট নাছিলে মিডৱে থ্ৰু দ্য ফাইনেন্সিয়েল ইয়াৰ যেতিয়া এইটো মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই ডিচিশ্যন এটা ল'লে যে এনেকুৱা ডাঙৰ গ্ৰাছৰুটছ লেভেলত পাতিব তেতিয়া আমি ভাবিলোঁ যে ৰিসোৰ্স সেন্ট্ৰিক স্পৰ্টছটো আমি এভয়েড কৰিব লাগে যেহেতু ইট ওয়াজ আ ফাৰ্স্ট এডিশন accordingly আমি ক'লোঁ যে আমি এথলেটিক্স কৰিম এথলেটিক্সত সবে জানে আপুনিও জানে ময়ো জানো every single person imagines himself to be a runner স্কুলতে হওক ঘৰতে হওক এই যে চাওঁচোন কোনে আগত দৌৰি পেলাই সেই জেগাডোখৰ চুব পাৰে so there is this inherent thing amongst us to compete in runs because তাতে কোনো special skill দৰকাৰ নপৰে you are not sitting down taking a position হেনেকুৱা নহয় you are just taking off and তাতে you want to show that you are strong you have the stamina to do it সেইকাৰণে আমি ৰাখিলোঁ 100 meters 200 meters 400 meters আৰু আমি ক'লোঁ যে 800 meters টো আমি ৰাখিম where did we go wrong here I mean this is a question সবে ভাবে 57 লাখ that's 5.7 million people actually registered for the games can you imagine anywhere in the world where a state with a population of roughly 3.5 crores তাতে আপনার অলমোস্ট 57 লাখ মানুহে ৰেজিষ্টাৰ কৰিছে এটা এটা বেলেগ কথা যে 57 লাখ মানুহে পাৰ্টিসিপেট কৰা নাই বাট এট দি এন্ড অফ দ্য ডে 37 লাখ ল'ৰা ছোৱালীয়ে আমাৰ এই পাঁচটা ডিসিপ্লিনত তেওঁলোকে ভাগ লৈছিল 37 লাখ মিনিং what 10% of your state's population right just imagine the scale the magnitude of what we did CM sir to buzi paisile je he skilote hoboge maybe he had expectations that we would touch participation of about 5 million I mean he to nohol gave for various reasons because like I said it was the first time kot ami bhul korilo when we now introspect apni koise je Moharon 1 or Moharon 2 tofat to ki eti ami buzi paisu that the fundamental mistake that we made was in the selection of the age cohort okay now Prarthana you are a sports journalist আমি যেতিয়া above 19 আৰু above under 19 বুলি কওঁ above 19 ৰ পিছত এবছৰৰ পিছত মানুহজন senior category লৈ গুচি যায় at the age of 20 you shift gears and you move into the senior category now মই যদি above 19 ৰ মোৰ যদি হেপা আছে মোৰ যদি স্কিল আছে আৰু মোক যদি আইডেন্টিফাই কৰা হয় যে মই ভাল খেলুৱৈ হিচাপে I will have barely 1 year less than 1 year to prepare and after I have prepared I will suddenly get into another level of competition karon junior level or G competition hoy across all states and senior level G competition hoy they are hugely different in terms of talent and the skills required and strategy required and body strength and everything else so we made that mistake so ami jetia above 19 or below 19 kori dilu below 19 ot amar dher lora swali ami palu some of them extremely good dhorok moi horu example diyo প্রশ্ন এটা হয়েছিল যে উঠিছিলে যে আমার গার্ল ভার্সেস বয় I mean male versus female registration to কি ধরনের হই আছে so we try to do the analytics and we found that in games like kho and in kabaddi there were more women players than men registered now, this is something that you'll have to ask yourself কিয় বা এনেকুৱা হল ফুটবলৰ সেই এতিয়ালৈকে women's football jagah in certain pockets of the develop korise we don't have coaches we have fields somebody were to come and tell me today the secretary sahab apnalogor infrastructure development hoa age nai I would not agree because under CMS guy ami 500 fields ami develop kori asu
under for the Khel Moharon 1.0 amar almost 3,500 ami school or moidan through panchayat and rural development department ami improve kor pelai khelisu plus etia jega jega apnaloke jane district level apna infrastructure stadium create kora hoi ase muchote aji tarikhot as I am sitting with you we have excluding the big ticket projects like Nehru Stadium and Kokrajhar and ki koi lohor just near what is this place? Yeah, Sonapur. Excluding these, we have 154 projects going on. It's going to take some years. Mane etu eneke nohoy je putukke hoi jabo. There are plans in place, mati bari kotha, and the biggest advantage is sabe muk jetia kotha pate mur logot I get very very angry when people compare us to Orissa. And they say Orissa to Punjabor pora hockey to sintai korbe loi hele. Orissa amuk develop korise infrastructure, tamuk develop korise infrastructure. Yes, they have. But where have they got the funds from? They have got funds from JSW, they've got funds from Mittal, they've got funds from all the mining agencies. Moi decry kora nai. I'm not criticizing them for taking advantage. But to assume that we will have the same kind of background and the same kind of support, that would be wrong. So when people give me gyan about amuk to kam hoise, tamuk to kam hoise, my response is, আমি আৰম্ভ কৰিছো হে it will take please time give us a little more time আপনি প্ৰশিক্ষকৰ কথা কৈছে ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ অভাৱ নাই বুলি কৈছে নহব over 2 years নহব গঢ়ি তোলা হৈছে ইতিমধ্যে স্কুল প্ৰাইমাৰী স্কুলে হওক বা স্কুলৰ ময়দানসমূহ প্ৰশিক্ষকৰ আমাৰ যিটো ডেৰ্থ আছে বুলি কোৱা হৈছে হেতু কি দৰে আপোনালোকে আৰম্ভ কৰিম বুলি ভাবিছে কি দৰে আপোনালোকে সেই গ্যাপটো কেনেকৈ ব্ৰিজ কৰিব আমাৰ প্ৰথম কথা ফাৰ্স্ট দি এগ্ৰিমেন্ট অ্যাকসেপ্টেন্স যে আমাৰ গ্যাপ আছে আমি যিমানখিনি আমাৰ অলিম্পিক ডিসিপ্লিন আমাৰ হ'ব লাগে হিমানখিনি নাই হিমানখিনি বুলিলেও দিগদাৰ কাৰণ if you look at the number of disciplines ধৰক অলিম্পিক ডিসিপ্লিনস আপোনাৰ 43 আছে আপোনাৰ 43 অলিম্পিক ডিসিপ্লিনৰ কোচ থাকিলে নহব they have to be in places right অকল গুৱাহাটীত গুটিখিনি আনিলে নহব so what we are now doing is মানে কিবাটো এটা হাইব্ৰিড এপ্ৰোচ আমি কৈ আছো স্ট্ৰ্যাটেজি টু হাইব্ৰিড আমি এতিয়া contractual ami coaches lawyers contractual jot mane gaps ase ikin gaps kini fill up koribo what is it then that we are doing amar physical instructors ase almost about 400 people ase across the state তেওঁলোকৰ মাজতে নতুনকে হে কোচিং আৰু এম্পাৱাৰমেন্ট তেওঁলোকক কোর্স কৰাই পেলাই তেওঁলোককে এম্পাৱাৰ কৰে সব প্ৰাৰ্থনা it's very easy for anybody to say আপোনালোকে 500 জন আপোনালোকে কোচ লৈ লওক number 1 we don't have those skilled coaches number 2 we do not really have the resources right now so our plan is যে লাহে লাহে আমি কিনি কৰিম প্ৰথমতে আমি অলৰেডি কন্ট্ৰাকচুৱেল কোচেছৰ প্ৰসেসটো স্টাৰ্ট হৈছে পিআই সকলৰ এম্পাৱাৰমেন্ট আমি কৰিছো আৰু এটা সুন্দৰ এটা সিস্টেম এটা চলি আছে অসমত লাইক ইন আদাৰ ষ্টেটস ইটস আ সেন্ট্ৰেল গভৰ্নমেন্ট প্ৰজেক্ট It's called the Small Khelo India Center, SKIC. Amar Ahomad 65 ta tenekwa center ase. Protitu centerot dutake discipline identified but tagged hoi ase. Okay. Aru protitu disciplinor apnar ejon coach jak ami past champion athlete buli ko PCA egoraki attached ase. So if you look at it holistically, ei je past champion athletes kini they are also coaches who are qualified to teach the kids who are in the Small Khelo India Center. So amar jonkhini ase ekhini ami strengthening kora ba ami etu koribole chesta kori asu logote ami ekhini kori asu but this creation of fresh infrastructure 170 odd 180 odd and I like something that the honorable chief minister told me the other day and he says kot apni aru football academy nije khule Is it your business, Hilaly? Is it your business to open up a sports academy? Apnalokor asile dekhone ki labh hol hetu. Now he is pointed, he is blank, he understands that it is not within my capacity or my expertise to be able to actually run an academy in the manner it should be done. You know what he said? He said, first Khel Moharonot 37 lakh lora swali apnaloke basi uliaise. Mane participate korise. তাৰ পিছত লাহে লাহে এওঁলোকক আমি আৰু
আৰু সূক্ষ্মভাৱে তেওঁলোকক আমি চালোঁ এট দি এণ্ড অফ ইট আমাৰ 612 গৰাকী এনেকুৱা ল'ৰা ছোৱালী আমি আইডেণ্টিফাই কৰিলোঁ যাৰ সঁচাকেই টেলেণ্ট আছে সেই মানুহখিনিক লৈ সেই আপোনালোকৰ প্লেনটো হ'ব লাগে So what we did was, immediately after he said that, I am telling you this is within a month of what he said, we had a plan in place where we got the best coaches from India, Kumaran, and you just name it, volleyball the best, Dronacharya awardees, India coaches, the biggest names in volleyball and kabaddi, they were here. And for 3 full weeks, they coached all those students who were selected Picked up from the villages. Soho Baragoraki. Next time কি কৰিলো সাৰি যেটো কলেজ এবাৰ একাডেমি চলাব নালাগে we approached Abhijit from the Brahmaputra Volleyball League we said Abhijit আপোনালোকৰ যদি কিবা একাডেমি আছে take some of our kids we approached Numaligaror into Baichung Bhutia Football Academy and a letter was written to them amar we have been able to identify pass koraki enekwa khelui junbur hosake bhal আপোনালোকে লৈ লওক যোৱাকালি তেওঁলোকে আমাক কনফাৰ্ম কৰিছে নামকেইটা পঠিয়াই দিয়ক we will keep them in our academy we will keep them with us একেদৰে নৰ্থ ইষ্ট ইউনাইটেডে কৰিছে so the idea is যে if you realize এই কথাটি কিমান মানুহে জানে মই নাজানো কিন্তু খেল মহাৰণখন was an outcome oriented thing over and above those general things মানুহখিনি গাজা এইবোৰ বেয়া ব্যৱহাৰ ড্ৰাগ এবিউজ এলকহল এবিউজ সেইবোৰ নকৰি পেলাই সুস্থ ভাল মানুহ ফিট এটা মানে হিউমেন হেতুৰ বাহিৰেও দি আউটকাম ৱাজ তাৰ মাজৰে পৰা ফাৰ্ষ্ট টাইম হোৱা সত্ত্বেও তাৰ মাজৰ পৰা কেইটামান এনেকুৱা ল'ৰা ছোৱালী আমি উলিয়াই লওঁ যাক লৈ পেলাই আমি ইন দ্য ফিউচাৰ উই কেন প্লেন আৰ স্পৰ্টছ এইবাৰ বস্তুটো কি কৰিলোঁ আমি যিহেতু আমি সেই বুজি পালোঁ যে above 19 under 19 technically speaking does not give you much leeway আমি ক'লোঁ যে নাই আমি প্ৰতিটো খেলৰ কাৰণে বিভিন্ন ধৰণৰ এজ কোহৰ্ট ডিসাইড কৰিলোঁ বেসড অন দি এছ'চিয়েশ্যনছ উই হ্যাড মাল্টি লেভেল ডিছকাশ্যনছ উইথ দেম আৰু এতিয়া আমি above 17 and under 17 আমি ব্ৰড কোহৰ্ট কৰিছোঁ কিন্তু কিছুমান জেগাত সুইমিঙৰ নিচিনা স্পৰ্টছত য'ত পিপল আৰ কট ভেৰি আৰ্লি আমি সেইটো আণ্ডাৰ 14 কৰি দিছোঁ catch them young So when you look at the disciplines now in Khel Moharon 2.0, you will see যে আগতে যোনকেইটা 5টা ডিসিপ্লিন আছিলে আমি কাবাডি আছে এতিয়াও খোখো আমি অলপমান সাইডত থৈছোঁ just want to tell everybody যে খোখো is not going away it was just for this year আমি কৰিছোঁ we want to bring in more sports chess we want to popularize India is the strongest chess country playing country in the world now the champions both in women and men we have our own grandmasters now you know the two of them so amar kotha holo chess to ami popularize kobo lage because it is not resource centric besi poisa na lage and then we are now looking at you know when we decide what the disciplines are going to be we also ask ourselves ami ki hudu nijoke ami hudu je eketa khel popular hoy ne nohoy so eto popularity to ami kene gom pam যে এই খেলটোৰ গাঁৱৰ মানুহে খেলে নে এফৰ্ড কৰিব পাৰে নে নোৱাৰে এফৰ্ড কৰা এটা আৰু খেল খেলে নে নেখেলে as second nature কি খেল খেলে গাঁৱত সাঁতুৰিবলৈতো সবাই জানে আমি মানে চহৰৰ মানুহখিনিৰ আমাৰ কাম নাই আমি সাঁতুৰিব নাজানো because we don't have those places perhaps paraphernalia আমাৰ নাই you know by and large 80% of the people living in the villages know how to swim so we said we would want to have swimming okay honorable chief minister said যে আপনার সুইমিং কৰোঁতে অকমান কেয়ারফুল হ'ব লাগিব আকৌ সো উই সেড ঠিক আছে আমি গাঁৱে ভূঞে যোনখিনি পুখুৰীত আমি কম্পিটিশন পাতিম বুলি অৰিজিনালি ভাবিছিলো সেই প্ল্যানটো আমি শেলফ কৰি পেলাই আমি কৈছো যে নাই এবাৰ আমি সুইমিং পুল য'ত আছে আমি ডিস্ট্ৰিক্ট স্ক্ৰী ট্যাগ কৰি পেলাই সুইমিং পুল ট্যাগ কৰি পেলাই তাতেহে আমি পাতিম সো চেছ এণ্ড সুইমিং are two things that are coming and the other thing that we are doing is due to huge availability of resources like cycles ঘৰে ঘৰে সাইকেল আকো দিছে সাইকেল লৰাৰ সাইকেল ছোৱালীৰ সাইকেল বয়সস্থ মানুহৰ সাইকেল আমি কৈছো ৰাস্তা যিটো road racing is an Olympic sport so cycle race on the road is a new thing that we are doing we have also added a category there above 17 category য'ত আমি কৈছো মাইকী মানুহে 30 কিলোমিটাৰ মান চলাব লাগিব মতা মানুহে 40 কিলোমিটাৰ চলাব লাগিব I believe and you can hold this to me maybe after Khel Moharon 2 by the end of January and I think that is going to be the most popular discipline that's going to be part of Khel Moharon 2
again, like I'm saying, idea to hold যোনখিনি পপুলাৰ স্পৰ্টছ আমি এইখিনি আনো গ্ৰাছৰুটছ লেভেল ডেভেলপমেণ্টত অকল খেল মহাৰণ নহয় আই ডোণ্ট নো ৱেদাৰ ইউ আৰ এৱেৰ আপুনি আছিলে সেইদিনা মই এই প্ৰেছ কনফাৰেন্সত বৰ্ডলৈ ট্ৰফিৰ কথাটো মই ক'ব বিচাৰিছোঁ আই হোপ ইউ গিভ ছাফিচিয়েণ্ট পাব্লিচিটি টু ইট যে ফৰ দ্য ফাৰ্ষ্ট টাইম এন অসমীয়া প্লেয়াৰ ফ্ৰম আ ৰিম'ট ভিলেজ ইন চাম ৰিম'ট ক্লাব will find a place in a club that he will defend and he will be proud of playing in. One Parthiv Gogoi, it's a good thing to have one Parthiv Gogoi in the Northeast United team and in the Indian youth team. But we want so many Parthiv Gogois to appear in Rohia Football Club and in Chirang Football Club and you know Barak Valley or Silchar Football Club. Once you do that, the thing that I mean compete kori pelai eta jega loi ahisu he format to jintu CM sir approve korile by the way porhi dekhate approve korile moi bhabu moi koisu he no goisi to watershed moment amar karone watershed moment moi bhabu football to jodi develop hoy karon ami academy khulio saisu hajar hajar manu ahe yate potential saboloi Keralar pora Indian captain Shaji nije ahi pelai ebar sai gol apnar Northeast United continuously chesta kori ase je amar lora chali bur bisari uliaba lage but that is not working what will work is club football club culture where the one of the interesting things moi kon besi jor ke koi ase how much time do you have absolutely fine okay one of the good things nuanced things that the chief minister told us was je when you go for Khel Moharon competition to district level e hobo LAC level or ahi pele district level form koribo jetia apnaloke district level team form kore it will not necessarily be the team that won purona hara teamor pora jodi lora swali bhal ulai teolok loi pelai he apnaloke district team form koribo lagibo now this is a very interesting nuance which no people because when you look at competitions group jetia enikwa matches team matches hoy ki hoy the team to agbari gusi jai and then the team that wins and defeats ABCDE finally ends up being the team representing the district tekhole no etu no hobo that's not permissible apnaloke team to banaute jun keta bhal man jika teamor pora jun keta bhal aru hara teamor major pora jun keta bhal teolokok loi pelai apnaloke team to banauk we will give you preparatory time for about a week or 10 days aru he preparatory time ot teolokke team building koribo team spirit koribo aru teoloke state to ahi pele final khel khelibo I like these nuances because this is unlike anything I'm not a sports person I don't play any sports the only sports I play is in my head and what I see in his words and is something amazing so my bhabu without being defensive without wanting to be very cynical moi asha koru je through this channel manuhe okon buji pai that we will take a bit of time to move to where people imagine us to be national games we have absolutely no hope to be anywhere but hai thakileo at the end of the day ami to job also national games we were team 12 a little harder push and if Shiv Thapa and Amlan and Lavlina had participated we would have been in the top 10 so it's just a question of now giving it the thrust I think Khel Moharon provides you just the perfect platform for us to take গ্ৰামাঞ্চলৰ ডেভেলপমেণ্টৰ কথা আমি সদায় কওঁ কিন্তু গুৱাহাটী চহৰৰ পৰা মহানগৰীখনৰ পৰা আমি কিন্তু প্ৰায়ভাগ ল'ৰা ছোৱালী খেলৰ প্ৰতি আকৃষ্ট নহয় নিচিনা দেখিবলৈ পোৱা যায় তাৰ এটা মূল কাৰণ মই যেতিয়া গ্ৰাছৰুট লেভেলৰ কথা কওঁ তেতিয়া প্ৰশিক্ষকসকলে কয় যে আগৰ দিনত যেতিয়া 9টা বজাৰ পৰা স্কুল আছিলে তেতিয়া মৰ্নিং সেশনত তেওঁলোকে ট্ৰেইনিং কৰিব পাৰিছিল এতিয়া সকলোৰে স্কুল 7 বজাৰ পৰা গতিকে 7 বজাৰ কাৰণে তেওঁলোকে 5টা বজাৰ পৰা ৰেডি হ'ব লগা হয় ফাৰ্স্ট হাফটো গুচি যায় দ্বিতীয়তে পিছবেলা এটা সেশন তেওঁলোকে ট্ৰেইনিং কৰিব পাৰে যাৰ ফলত চেম্পিয়নছ যদি বনাবলৈ হয় in the near future তেতিয়া দুবেলা কিন্তু ট্ৰেইনিং কৰিবই লাগিব গুৱাহাটী স্কুলসমূহত এনেকুৱা কিবা ইনষ্ট্ৰাকশনছ আপোনালোকে দিব বিচাৰিব নেকি নে দিছে ইতিমধ্যে যে অকমান ফ্লেক্সিবল কৰিব লাগে স্কুল টাইমিংছ আমি স্কুলৰ লগত আমি এই অহা 15 দিনৰ ভিতৰত আপোনালোকে দেখি পাব ফোকাসিং অন চেছ নাও চেছ খেলাবই লাগিব and it's going to be online because it's going to be a hybrid model again কিছুমান জেগাত
আমি প্ৰশিক্ষক পঠাম আৰু ল'ৰা ছোৱালীবোৰৰ মাজতে আমি চেছটো কৰিম বাট চেছ ইজ নট দি অনলি ওৱান there are some shooters from South Point there are some from Montfort School there are some good people who are in Royal Global আমি এই বস্তুটো ঠিকই কৈছে I mean I have not been able to put my thought to it so far and I am willing to take the blame for it eto moi responsible moi eto bhabibo pora nai but sooner than later আমি কি কৰিছিলো আমি এটা লেভেলত এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ধৰ ইউনিভাৰ্চিটিজৰ লগত আমি এটা কথা পাতিছিলো বাট দ্যাট ৱাজ এ লিটল হুকিয়া উই হেড ছেড কি ইউনিভাৰ্চিটিবোৰে ইনচেন্টিভাইজ কৰিব লাগে ফৰ স্পৰ্টছ পিপল কেনেকৈ এই ধৰণৰ ইনচেন্টিভাইজেশ্যন বি ৰিটন আ লেটাৰ টু দি এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্ট যে নাই তেওঁলোকৰ এটেণ্ডেঞ্চটো প্লিজ ডোণ্ট ইনচিষ্ট অন দ্য এটেণ্ডেঞ্চ খেল মহাৰণৰ সময়ত সেই চেমিনাৰত আপুনি ৱৰ্কশ্বপত আপুনি কৈছিলো উই ফলোড ইট আপ উইথ আ লেটাৰ and now what I understand is that the education department is in the process of formulating a policy for it hey je ami Guwahati University junto ami start korisilu tar result to bodhoy within the next few days ami pabo they have more or less agreed je etor hey basic junkhini incentivization ekini koi lobo lagibo karon amar lora chali koto na thake like say ei incentivization kenikwa hobo lage je hetu baru teoloke will decide kintu apni thike koise unless we give them the opportunity I mean the opportunity need you to compete somewhere তেতিয়াহলে আমি কোৰ পৰা আমি খেলিব বলা and luckily if you look at metro schools sports infrastructure is by and large very good I mean except for some schools বাকি খিনি মোটামুটি কৰবাত roller skating কৰি আছে কৰবাত lawn tennis আছে table tennis আছে সব জায়গাতে মোটামুটি এটা লেভেলৰ আছে in fact the honorable minister our sports minister মাজৰ কোনবা এখন স্কুলত গৈছিলে বলে NPS স্কুলত and she came back very happy and she was saying are Saksun Hilali sir গুটেই স্কুলত যিমান ফুটবল টিমছ আছিল about 6 or 7 সকলো ফুটবল টিমতে এই আমাৰ নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ মানে ট্ৰাইবেল ল'ৰা ছোৱালী খেলি আছিলে but hardly anyone from Guwahati hardly anyone from Assam so tate bodhoy and I'm still trying to figure tate bodhoy kiba additional hoiso incentives diye for admissions and all that now that you mentioned it Prarthana we will take this up and you're right unless we do something about these kids যেহেতু এটা এডভান্টেজ হল ফেসিলিটিজ তেওঁলোকৰ বেষ্ট ফেসিলিটিজ তথাপিও তেওঁলোকে যদি কৰিব পৰা নাই we will have to see why they have not been able to do it thank you so much for having me here and on that note all the very best to you and your team for Khel Moharon 2.0 আৰু আশা কৰিম যেটো আপোনালোকে লক্ষ্য বা অবজেক্টিভ লৈ আৰম্ভ কৰিছে লক্ষ্যত উপনীত হ'ব অন্তত গাঁৱৰ ল'ৰা-ছোৱালীখিনি তেওঁলোকে চমক দেখুৱাবলৈ সক্ষম হ'ব এতিয়া নহয় it will take some years for champions to be made and jikhini effort apnaloke di ase effort khini apnaloke continue korok aji amar studio mojale hekhini samoy diar babe oshek dhonnobad thank you so much it's been a pleasure moi mane I don't know moi expressive hoisune nai eta kotha through this hokoloke request korim apnaloke register korok registration lines are open please register for Khel Moharon 2 joabili jodi ami 35 lakh manu ami khelibo parisu ebar I want at least 40 lakhs to play so we can only move forward from there cycling ase swimming ase aru apnar chess ase eketa dher manue participate koribo pare apnaloke agwai hok apnaloke amar logote bohi pelai ba paiye kori pelai ei juntu Khel Moharonor ji eta revolution to CM sir anibo bicharise hetu amak harthok koribole ba puron koribole sahay kora thank you so much পুনৰবাৰ আপোনাক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছো গতিকে আজিৰ ক্ৰীড়াংগনৰ মজিয়াৰ পৰা মই প্ৰাৰ্থনা বিদায় ল'বলৈ ওলাইছো ইতিমধ্যে তেওঁ কৈছে সচিব ডাঙৰীয়াই কৈছে যে খোলা আছে এতিয়া ৰেজিষ্ট্ৰেচন আপোনালোকে আৰম্ভ কৰক আৰু ক্ৰীড়াৰ যেটো বাতাবৰণ এটা ক্ৰিয়েট কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে এই বাতাবৰণটোত যাতে আমি আগবাঢ়ি যাব পাৰো আৰু লগতে চেম্পিয়নছ একেদিনাই নহয় সময় লাগিব কিন্তু অতত আমি কেবছৰ মানৰ পিছত আমি চেম্পিয়ন দেখিবলৈ পাম Khel Moharon 2.0 যোগেদি আজিলৈ আহিছো নমস্কাৰ